Endaw den tig nin i kapanagu sa saitan sa kanilan, tadzakkaru, na tadman nilan mamagayas su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanilan mataw na aina Allah. Endaw den su Allahu Ta'ala saguna uras a da pegkungin a di aku nin gailay. Ya bu ba i pagidsa na mama sa ginawa nin. Amayka mauma i time, da'athu imra'ah. Amayka enggateng ka na babay sa endaw den san a galebek, na ya nengka matalu na inni akhafullah. Saki a gagilekan aku kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na di tanu mabatalu sa maitu a bataluan. Ka di nu ya tumagu sa ginawa i sekanu i batalu nu Allahu Ta'ala sa leka. San den sa bagel a paritiaya nengka na entu den ba i bagel a ibatalu nu Allahu Ta'ala sa leka. Si Ali karamallahu wajhah, na ya nin nalabit a mapasang a galebek a taw a Muslim a paritiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na pat ka klase. Al-'afwu indal ghadab, wal jud fil usra, wal iffatu fil khalwah, wa qawlul haqq fi waqti shiddah. Ya den a nia ikatelu a mapasang a galebek na kaukit sa kani Ali a hadis. Ha? Hadis i Ali, a ya pembedtuan na athar, na tig nin al-iffatu fil khalwati. Al-iffa fil khalwati. Ya tig nin pinakamapasang, ikatelu a pinakamapasang a galebek a taw na makagaga sekanin ebpulu. Magaga nin edtabisa su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idtalabisa nin su Allah. Ka ya pedtalun a khulwa, ya'khudh min kalimatil khala. Sia kinua sa kalima khala. Ya pidtalu a khala na shi'ar. Da benal ped nengka. Ka langun a taw beludep sa kasilia sa da ped nin. Ha? Da ped nin. Na kagina ka maitu, na entain i manga taw a makabpulu. Ha? Ka magaga nin temigkel i langun a inisapal u Allahu Ta'ala sa lekanin kanu timpu a da pakailay sa lekanin ka ya tabia su Allah. Na ped ba i nan, ikatelu ba i nan tig i Ali karamallahu wajhah na mapasang a galebek a taw a Muslim. Mapasang a galebek a taw a Muslim. Ipagkakataw den sa leka na gagaga nengka pedtigel sa di nengka ganggalebek ka ya nin bu sabap a sabap sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu ba i sabap nin. Ha? Satiman a mama kanu timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tembu aden hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tig nin sab'atun yuzilluhumullahu fi zillih yawma la zilla illa zilluhu. Aden tig nin pitu timan, pitu ka klase a manga taw na papedsilungen u Allahu Ta'ala su masilung kanu gay a da den masilung ya tabia su masilung u Allah. Ha? Na wa adda min bainihim rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Ped den tig nin sa kanu bilangan nu pitu kataw, pitu timan a manga taw i klase nin a papedsilungen u Allahu Ta'ala kanu masilung u Allah. Ha? I mama, ha? Da'athu imra'atun. A enggaten sekanin a babay. Sa apia ngin den i pagenggatan nin lun. Ha? Wa jamalin zatu mansibin. Entu pan tig nin a babay na aden bangsa nin. Da pagendanen. Wa jamalin, tig u Rasulullah, amayka ya embitialan tig nin i kanisan na pidtampatan a kanisan. Ha? Na ya tig nin tanda sa mama, ha? Makasilung kanu masilung u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na di nin pagbigian. Di nin tig nin pagbigian ka ya nin edtalun na inni akhafullah. Kagilekan aku kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na isa intu a mapasang a galebek a taw a Muslim. Ha? Pangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na di tanu mabatalu sa maitu a bataluan. Ha? Ka di nu ya tumagu sa ginawa i sekanu i batalu nu Allahu Ta'ala sa leka. San den sa bagel a paritiaya nengka na entu den ba i bagel a ibatalu nu Allahu Ta'ala sa leka. Ha? Entu ba i bagel a ibatala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina pagilay nin i tadtabal ka bagel a paritiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid na once a makatinggil ka santu ba, na isa ka den a mama, tig u Rasulullah, a pakasilung kanu masilung u Allahu Ta'ala kanu entu ba gay a da den masilung, ya tabia na su masilung bun u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Namba i kinadtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul A'raf, sa lumilu a 208, kama qala ta'ala, "Innal ladzina ittaqaw idza massahum ta'ifun minasy syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun." Suratul A'raf. Pangilay nu sa A'raf, 208. Sabenal-benal tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, su manga taw magidsan i babay enggu mama na magilek kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha? Fa idza massahum ta'ifun minasy syaitan, na apabila tig nin ka panagusen silan na saitan. Ha? Endaw den tig nin i kapanagus a saitan sa kanilan, tadzakkaru. Na tademan nilan mamagayas su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nilan mataw na aina Allah. Endaw den su Allahu Ta'ala saguna uras a da pegkunin a di aku nin gailay. Ya bu ba i pagidsa na mama sa ginawa nin. Amayka mauma i time na da'athu imra'atan. Amayka enggaten ka na babay, ha? Sa endaw den san a galebek, ha? Na ya nengka matalu na inni akhafullah. Saki a kagilekan aku kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala, "Wa liman khafa maqama rabbih jannatain." Tu ba mama tig u Allahu Ta'ala sia sa Suratul Rahman. Sia sa Suratul Rahman a linabit u Allahu Subhanahu wa Ta'ala i entu ba mama a ikagilek nin antu su kaadap nin kanu Allahu Ta'ala sa maitu ba a galebek. Suratul Rahman 46. Na tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, maqama rabbih jannatain. Makauma sa gay a mauli na ipagenggay nu Allahu Ta'ala sa kani dua timan a klasian na surga a da den pagendan na surga. Ha? Maqama rabbih jannatain. Dua timan a surga ipabpuldepan sa kani. Sabap sa bagel a palitiaya nin antu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, namba i ikatelu a mapasang a galebek a taw a Muslim.